Poilao Marandi Pastoral Circle YouTube channel nainai rokno kha kaham angno ya pharo tini belai khe ani kha tongthogo toma hunmale chini jamatiani do phani bisingo poila Jisu Kristo no poito chanai robai tini kok sawani sujuk kaham manmani bagui ani kha khom bo ungo ani kha belai khe tini tongthogo norok bai kok salaiwani sujuk manmani bagui te zo to tini phainai rokno te ani gandaro ani kaki bachui tirok zo to no chini Marandi Pastoral Circle YouTube channel ni ingin rokno ang kha kaham ang rokno ya pharo te ang rokno borombo ang khlayo nikete zo to ang koina muchugo tini chini program paithak zora naiwani bagui zo to no ang koyo nge sikango ani gandaro achuk nai rokle sabo ungkha boro parani ungkha borok bupur boroni ungkha boroni bumung toma ungkha sikango chung kissa sini mungna lainai te ayang kunani hoite ayang ni hoite kissa sini mungna laima khe chanai no ani bumung ke surot jamatia war kamini nu war muthani ang batusono jisuno mamani tabu jara ang kaitonne musuk tui kesano berawi tongmakha o beleke hambai ike tabu nini loge song tongkho de ani loge tongkho apa bisna ro kozak ungke te kaisa nini charai ta khorok busuk tong ani charai ke buriman nei sama masa tong o beleke hambai busuk masa tong ayang te kisa hambai pila katang kaitor subraji suno ini okuar mothawa ini takhurok Marandi Circle ni kok thunai rong ni thani kistoni mumbai pila morong ang sibai ro ang khene ekuar mothani nu birichandra jamatia hai kini koboro bai thengka hakma jamatia bumung kai ni tongo bo hakma ke anu pharai ki bang sini sini bai tukta okay ang 1972 sono nu oraseng kuarana seng chini kathang kaitor subraji suno poito khayoi ang baptis namani baptis man loge naman loge chini aigeni tongno sarsa tonglaika soitano suno dul tong kata baptis na phano haini bang jokhon chini kaitorno hangjau pi phainai chini thanga pa mane lal thuama jokhon bosok phaika after singke sing tuluk ka make sing kaitoni lano hinani bangoi bosongno foring phaika angke ani poribar angkene ani maluni buma angkene burisi phaimaliya angka angkene songsar kani najak tabo tongmasa bo sakri khai education o phailia angke motamoti ani kaniyo salatak tongkho takhukta tangni uni baimamani kene takhungni takhuk basla buri katha belake hambai tawjara te kaitor morongno tei dului tongmbai puila kaitor hambai maru tai je or kathang tongsak kaitor an naruksak ang kaitor ni sakhoroi thangnahi ang kaitor sob somoi ang suri chang asung hambai jotonono de ayang nini bumung te nini tabu bahai khet busaro khorok busuk tong kisa chungno sai khana rupidi belai hambai kaitorno ang jora mamani bang sini taku korok sini khobor thuani phai jora mamani bagisi kaitor subai ang chingmu sapanya ani bumung ke 29 kumar joma tiata ongke busarok ke kunui kalayu hongke haipane tabor nu khongwo hongke masa ke thaipong a thaibo aro thaipong a thayo ta busuk masa buri tongu tang ang mai tongnai hongke jeng ani sajla haje busuk masa haike sing tongayo tabo omai kene tabo sing katha hai khorok buri nu khongo ke tongai jawo ma aseng belai ke hambai ke ayang ke sini mung kisani ni bumung te nini loge ni bumung pon chungno sai khana ruma ke ani bumung ke subarani ani chla thoi thangkha 2 mas kal ha bosristi de ke tabon bodla bokri khaba ma phai khata belai ke hambai ke busasla berai kenoi
okra mang ni thoi pai kha asi sondang gawo bo 14 bosor khe okra ko sample pore tong thai kha jene masa blend bon bufayong bo sob 72 asayu bo khe tiasa khayu sala ta ang tongmani masa ke sala kenoi tabo sala kenoi bai tong jawo tabo baro kaha kerung ke ison dare naru tombai kaha kerung ma tong lai jawo tabo ang kene mung saya phana hai ama thang ho ditini baba ni porte baba kari khaba ma thang sinai jawo ang phai mu che asum belai ke hambai ke ayang ke tebo ang khai na busai kari khaba busai ni bodla ma ba cha jawo busara gu kari khan mas u bai tong ta ko tak busala masa mas pare thu thang wi ani bumung ke kosom ke nini logeni bumung kisa sai khana ugra le goktom ko ha goktom Gautam inke toma bo pastor da unka chonghor de pastor tong jabu ke ang ke u dulumar wo thang go tilang thang jabu mai ma saya ro ma thu jabu ma rum kore ma pa jabu moi kore ke moi kore ro ke moi ma pa yu ma pa yu jabu ka di kore ha ke tha ko bong kore ke borong no na we anan mu thu jabu ano hadak baca mani ano hadak mani usun ke belai ke hambai ke ayang tabuk chung khana laikha chung sini laikha borok sabo ungkha borok ungkha chini jumatiani do phani bisingo borok ungkha poila Christian ungnai ke te ayang ang boni loge song da Gautam kathang tong purong ke se da hini ang rengmani omono tabuk bacu hini se bonole ang mareng sinai baksai ke yong baksai ke kaka phono ang reng mareng naita ke porichoy tabuk chung sini laikha belai ke ani kha tong thogo ke tabuk te ang noro no kisa sawani muchuk mani ke sungwani muchuk mani ke noro taising le sala ha bos hono noro baptisma na kha omonole taising noro samanin ke bos hono na kha 1972 15 অক্টোবর 15 Oktober. Ke zoto noro baksa salsa o de noro baptisma na salsa bisingo noro kinke song berai ro chini hangke ne tai ni bosoro na la kha teini bos akhe na 2 bosor mo tha mo thokure uru muru khe tong lai je thanga abala thanga mam phai phai aro botoma jaga wa hai boro din chalai khata ke angte nono ang sungwani muchukmani ke nini loge song hinke poila Christian ungpuro nungle ungya khona boni poro se nung baptisma na kha ke boni ni loge song poila Christian ungpuro nung chaza go de tamaha bole biang ni jole wo tama biang ya biang ba to boy thai lai phai lang bor unglang de akhe phai ang kuthale pe tong poro amani missionary ni am director of phaiwe apro ke biang ro ni ma khang mili malang ke phai oro ma kok sa phai bai tong jole tong lo phai phan kai to ma khlai kla pa la thung ama pa boy phai ha boro hui song ni phai ma chi aro singlong ni dep ama bisir ani dep sadon boni busa marai ba rayo ni kalik mohon boro bu phayu tung phai phara boro phai phara boro si yag rong ro we thanga ma ba yag rong ro ni ro thai bu thai bak sa thang be thang bak sa ni ro ma ya kala ya do ya ma yag rong ro klang thang mani je boni busa na ba ang ki malia ani busa na ba bo ki malia lai bu ki sa sa na pa seng kho wi ma sa lai kha hasal ma tung we mai ro ma sa la acha hike angte kaisa no ang sung nai nini loge baptisma nama ni porte bisa poro senung baptisma ungka apuro nini loge
Christian ungmani bagui de nung baptisma na ka teibo nung pono Christian no hamza goi baptisma na ka Ani je si hanza ge si hasal masih maka berlangka. Baptis nawan hi. Bos mana ya ke tei bosoro si mana si belai ke hambai kha tong togo apuro inke nini loge ni tongmuo se nung nukha logeo tong nai ba ke apuro ni hamzak mani phai kata Christian hamzak mani ke belai ke hambai belai ke ani tini age poito khlainai rok inke borok ni tongmuo borok busuk ke borok kok piri tini sechung Simon kha inke te kaisa norok no ang sungani muchukmani ke norok baptisma namani norok baptisma namani sabon yak tui norok baptisma na khate khorok sa se chungno sai khana ruman ke nung kisa kaka Pertang kamu tu, malso Marsoma, malsoma Pastor Marsoma. ke zoto pastoral malsoma ni yak tui de chala rokle Sudah mario sebab kata. sikam de bobo sikano I mean, tahu amo tongai de mang Pastor Marsoma kamu. haide pastor malsoma ke borok no baptisma runai ungkha reverend malsoma omo ungkha toma JSBN missionary sebo thangapa bai thangapa ni tangsong pal khata ungkhata ikhete kaisa ang siwani muchukmani ke norok ni thanio poila kothoma kaham tu bui norok no Jisu Kristo ni kothoma kaham tu bu sawi khana runaile sabo norok sai deman kho Boleh sama. inke sabo khoroksa boni kothoma kaham tu bunaile sabo saman na kisa Pas, tengok kau tu makam pin, sapanya ingka, ani kumui binono zamatia. Bon utai payu pas, yang mission compound tanggoi, political kaibla, sorkari sakri bu kayu, terasiti bu kayu, binono ta. ge Bo utai payu, 1970 sono bo. ge apro neli na bote phai Pas nelena sin datan nelena tongo. Bo nelena ke wai ni fai kauro. belai ke hambai ke borong ni thanyo ke kok pir phaina ke sabong kha Kumui binondo zamatia. binondo zamatia Borong tu bai betata. reverend heliana Neliana. reverend heliana ungkha apro ke TBC ke field director mission director field director de ungkha apro ke mission director Mission director. ke omo reverend heliana ungkha bo bhano tabu Zampui Sakhan Baptist Association ni pastor khorok sase ke belai ke hambai Hei kablana. bopo thuithangkha haipono chung poito khlainai rok ba poito chanai rok ke salsa ke salsa Jisu Kristo ni zari tini wa nai chung ka lai pono chung no hanyo se chung ma lai phinai bochini khatung ma tongle na ke norok baptisma na phuro bo zaga bo kamio se norok baptisma na kuar kami won sing nau achuk phano kokorita kuar kami won sing o kamio aro kami won noita dosta singan na sing na lai mani somoi hongkaita point noi dosta sing nai oron ke tei nung romi tongra le apro ke nung baptisma na pro nini loge song baptisma na wode ani loge apro kus kri khong tong ha kurikha acha inke ang saisung tong ta ang te kaisa ang apro siwani muchukmani inke noro baptisma nama ni loge o kwar kamyo noro motha noro sungsa wode songsa maya kho sungsamaya inke tomani bagui noro opro motha sungsaya Oke, sebagian tunjuk tong kota sing. palmaya girja khlaya ro sa si sing ara se bus maya kho baptisma kaisa nakha nakha tele toma bahai ke tongnai bo noro wase mo sa sia ko pal sia ko jokon o lal thuama hi borok phai si sing girja rok san bidi khe khailai man Kejiwan si poti ke ba. KG1 po ungsu ke apro ke nursery se unai tai nursery belai ke hambai belai ke ani kha tong thogo poila norok inke te kaisa nung anyang bachu hinke boson nung baptisma na nung kisa sai khana ruman
saman lia inke norok baptisma na propono motha sung sawan ke palmaya khona acha inke norok no naikolwani thangapa bosono orosok phai 73 de 72 72 last sosok phai kata aro 72 last so itu Desember last orang kata inke thangapa borok hunman inke kisa angma sapinai boni asol bumung ke lal chuama reverend lal chuama bo ungkha JSB ni missionary omahai ungkha inke norok ni thanyo poila kothoma kahampir phainai po reverend neliana khobja ko ke techini jomatiani bisingo poila missionary sok phainai ungkha kau sini ka binom do jamaat missionary sok phainai ke pastor lal chuama bo inke chini jomatiani bisingo first missionary ungkha na lalthwa mano पहिला सिकान जमाय त्याwo kaitor ni samuno tangani bagai jengno phorong phainai belai ke hambai inke pastoral thoma sok phaipro pastoral thoma kok borok mano de kisa Zai ke mata ya hai pa kisa misala ma hai ordek busi ma ya ke kono mata yang leke aste aste borok daiti kuk sering mani de kalai ka tang daiti kuk borok main tangka okay bo kok borok mansu ge ongpor bai ke noro kok salai tong bos kisa ang siwani mucu man ke action bai de ongkha mama ya leng so ya kisa le man hai hongkona ro hi busi lai ma tirta riang kok bai hai homani khana rohini kono mote busi lai tong lai hai homani khana hin idea roman bro amai action by khele nang lia ta yak bai le nang li acha hinke te kaisa norok baptisma na pro norok ni loge song baksa ungo baksa le boni poro ungo kete norok ni family norok ni nokhungo jungjal de sokphai baptisma man nama ni jari jengjal phai mane ke boke sak testimony hai yo si soksini na nini sak bhai ke nung baptisma na pro nini nokung bo nini nok borok tama humbai saja yang tong tai biang aro lo thang tama ang sohin ke angke omoke kisa kok si logani nang nai ha humani tamani ke sus dada bai ang tong dada bai angke sengsar onto to nukung kotor klai tong rang puchani nukung tori apa ne borok ke kabang ma ang tong ta borok ni nogan da wosi sin lok thai okay aro daga bu dada sikoni dada ni protion singir bor ke tong mani haipan bo sajak dia bon prodan ke kami oto ai nukung oto mani bon prodan ke toma bo haing jagla hangke sajak dia motharo ai lukuro bai bu sabro ka haike ni tama ke ang boro ni aro 6-7 mas da koktom suni aro matong kha oma hairo ke pai ni koyak mas toma ni porke nawo phaipila nawo phaipi ke ni dada bai alka no kharoi ro jagla ha kristan ma hi hongke kristan mani bisio ama bu busai krika busai tong hapana ama bu ani loge phaikya bu phayong ani loge phaikya te bahanok jukni loge ke ang prodan ke borok no saro na ke khai ama tong mani haike ne ani loge busuk sonrole ama tiro baptis na kha sama pogla angbu apana ani bisinti ma kana inka ka hongke angbu u jorawo buhi keriba ani protiwo aman nai malya maya di karori ari loge phai ka hai ke bodi sate tawo ari ta kuro prai kristan mangkalai pai oma hongke tei ke sa ang tak omoke ব্যক্তিগত ni porikha ni bangsi sama haing jang ma ba te angbo boi kerei susu kerei susu ke sadu horiong yang tong boni loge nang ko boi ma boni loge bo ano boni ako sasana kari ya jemon nukhung khlai jagro boi besai be besuk jorat te prem tong hajak lai tong kok thasa ke tong omo hayano
angno kisaba karya bo buhi kerine hongke bo horiung hi upasona hi holai apro ke buyaro khale pro ang thang tong Acha, apro Bos- kaisa ang nini kok tan Maleklaya te kaisa ang ulopo ni inke nung baptisma namani pore nok ni rukhai mahai ke sat mas moton ke da Gautam troni nokon nung thangoi tongkha inke aroni sat mas tongmania gulo haino haite bo nini dada ni aro nokose kipil pika hongke bo ni kipil mani inke bo se phai phi di de hini rengkha toma bahai khenung kipil phai phai pis di hole hong hapana podre pot somo podre pot ai kostorola solang ke alaka ke paile no te kaisa do apro asuk se nini dada bai again no katha lai tongmani Christian ungmani ya golon ke katha phano katha lai maya ni tongmani toma ang baptisma na la tomani ang Christian unglang omhai nini bukhaw de phai ang phaya bo ang ke bono ke jotani biskan kha basa wi sara uze kai torani thani pharo yarung sulhana ang apana ang taisi homani ke ang taisi sam sumani ke susu loge tongpro ani bo horiungi puji tongtang resa mani soma ani bukha kichaba krui bukhawa haya resa bai bo or jokhon missionary song phayo bangla kogbai be marsal ha mizu kogro bai ang busia pasi khana thogjang mani si ang bukhawa hai peila om hai ke si ang asuk jorawo sok paisa wa ini ni kok samani te ang wan sukha o kok buji lai phano phola kathar sok pai khan ke ba o lob mani cha mungno le chini bukhaw se ekdom khana tho chung buji lai tong kha alada babe susu bai tong prang sabrang boni loge tong apana angu kok thaino khasi khana tong ya belai ke hambai inke bo sana inthang kan ke tinile zora ku loge ungnai hai phano kisa misa ama ke buji lai salayanu inke te angni kha norok je nai rok no ang koina muchuko bor ke chini poila zamatia Christian ungnai rok ba agi boroni lai buma borok sapi khan ke waisawa su inke borok khatung ma bai khatang ma bai waisawa su muktui klaima ni phano ungui mano je nai rok ke sa chung buji laiwani nango to mamale borok ke se busuk buki wi phai kha ke belai ke hambai ke te ayang nung kaka demanung si hai demanung sinai nung phano baptisma na pro bahini ni familio ma hai problem tomatong kisa tongkhe kisa sai khana ruman nai de kisa do mane zora kisa angke baptism na pro ang baba bai alkangjak separate ding jakta engke ba asugle nung le family ni nokung ni le problem le kurikata kurika nokung ni chief minister ungpai khaba bole na ha ke se ma sasine ta no ke hambai ke ayang kaka nung bahai baptisma na pro pa bahai ke ang pila baptism na pro ke an bun no baro kurika ani no baro ma pila namani bathai pa ye ang hai abo tungta sadin do sai chung ke tungmani bahai ke sadin ungkhaba ke beng nai po koi kuroi nijerni muchuk tu ke tongma hata ya pro an baba angke kami sudan osai ung kotro ochayung sararo angke tuiro putama ro boro nama ro pungkhro ro thai bahai rung khere ro phai bai no angke apro se ang Kristen khangke baba le bolukuni osai siba bani thanio bani man sanon kisa no stong jangman haiklai khata ake ano nawa tongro ni ro apro tongro yang pa ang le sai chung ba bui bisa kri khoba ang hai jaka ro pa sai thubu ka bai ro pa khuri khok chai thange mo hai ke tongman ya golong ke ani chini kosto non nugui jini buma bo phang ne ro ta khu khu ne ro bu bai dongoi ani logere phregoi Kristen umbai khata bojra ke nini baba ochayung ungtongmani boni sonman kabang mathang bai kha pai khata apano
nungse noko thuragia ni bagi de check up ni bising ro ko haike ma thui to waisa waisa sakaro hai thu waisa swadi yang wo thu khata uba ba chau nung phai kan ke costo ro ble osai ba haike apro ke toma ang Christian ungla hai bukhao waisa suk de phai ta bo jara ke sok phai ka ang belai ke khatong si Kristoman ke ang mizuru bai kisa tong phai jak ang Kristen ya ko prota boro suri lai mero akro ang boro bukok boro bai waisa waisa suri ka ba belai ke approaching si ang Kristen uporo nijana nirbharshil ke phai mane belai ke hambai borong ni khok tui khana I tong mani toma hun sinai chini bukhau se belai ke challenge borong ni busuk dukho kosto apro borong ni nokung ni luku ni kapang ma tong nai tini borok sake se sabai maya ungnai haipono oro ni bisingo pono borok Jesu Christo waisa poito khlaimani poito chawi tong mani no tei bono khibili ke se dukho kosto ni bisingo pono noro asuk kara ke tong mani tabuk zuk ni Christian rong ni bagi good challenge ungkha ke ayang noro nung inke uni ni loge Christian ung poro nung soya ni ko khana laika apono boni poro nung Christian ung phaima niya gulni te kisa toma sa thai tong mani ang chen ani ne jen hanja ge na phimani ba mong sale ko kare ka ba no khungo ke cha phanroi dorong ha kara je bukara bai ke boro ke ne o ani bu prang ro je be apron panda ngai ta agi ba dinggi bai mai ma so la ya de mai ka bang ma so gui mo ro si khana ke samri shau phai nai huma dino si thang si de ho daro an no phai mai cha phai ang nai yi hong za ge ang no ma thang kha ha ke busa masa pore to masa ke thang ma si aro bu gandaro no panda ta ke boro ke si ho ya ba Belang ane orang kena maja padi, pandau honta, keba angbu sia kena belengnya hai sia, bo tangke ne ama bo baik atau bo anu naik congkak laka. Teman ni hai bangga, teman sini nengle, boro dia sawa tong sinai, boro ni bazaga sikrip le, hai kalai kata, hai bana, nake kalai wet tang mandino. Mai chai ama tai dino ke pandau mai chai masi o chini kami ni bahare ni bo orang tai masak hazuk sok pai nai tong bo si thangman jora ke bo ro ru khlai ja ge no bu kerei hu bu kere bu sarok sa si ke jaga ni no ma haya tamane orale pandale mai cha ro lai na om za thang pai bele hamle ta panda chui pai bele hamle Misai keba, halia, hake si anda da busat asu lojaro lang, hahi loge telangai buroi ka anak, buza kata ang buhong ka, ani kaito, soiton ketang tongui, hola ani sawo tongmani, kok sarmani si omo, nini no sa si no grai kai nai, hai homasi, boni bupayong Kristan hal ha, Kristan hawisi, hawisi, hodrai hanzu rohlain ha, tasamari rohlain ha. Samari rohmasi, hake samari rohoi, paimale borok sila hata, kibaze samari tunai rong mai masalia, hai moso satrai shok zagisi, yakum yak hai rozak baika. Samari ketal bet, dang dalo khai rozaka. Hakesi, samari ketatai masanawi, pelulai hanta. Apra ani bekara, saudiri. Apra si orang dua si, boro baya, kau malai hanta, dorba, parawo. Am bekara ni orang. Apra si, aron hari ni, ani. Bunai ro, taku buku ro kata, koi ni sini naik kerja, ane orang nogerai kapai baik kaje, cikade. No bunai ro. Ini bunai ro. Ang bukan kata, nengle, ni rola ane si buwe, loki amo buwe, asal zatang ha pu saupu, musuh bahasa pu, cui bahasa pu, honai ro ba, tak ane no mai cakeba, ni rola temang sinai.
nô mà hai lia khá bây nè bê 예. thôi làm mà khi cái bê sana hay sai thằng vậy hả ta 함바이 벨라이케 카나 토고 하이너로니 라이브 마우스 에너로 사와니 탕간 케파 보수 카나테 보 사타이 까봉마 똥나 히냥 보이토 짜오 아이보노 티니 조라 카이사 바이 중노 쿨로게 우나이 인케 아양치니 아니 바추 힌케 이사 앙콕 숭나니 무축만 인케 다다 힌케바 앞으로 인케 티니 파스터 티니 조마티니 비싱오 파스터 코록사 인케 바웃 mane pension ungui se jungno ya karui thangkha kenro poila samung tawani chenglai pro bhai busu kosto ang de mung sang ya hai thang lai nai ka hindi hi thang ge ke je nang thui than ne ang thui na hi ang thang ge ke ma sa ya manu yang ke le ma sa ya manu yang nang be bak sa ya tong nai nung ge tong ma hi ang kha bon no si bikrazuk si kisa abong nirok thangkla busa kamai na tilang thang sidi tai nirok thangla hangka bo kistan de kogno ha hi ana ani bakraz khata ang bo buka wo ang hai ang let kistan no aro sitong na ang let kog ma yang ka tu ti ana tu yoi khata 다다니 제 탕만 여포 눅마 탕카타 거토마 감제 피리 탕 프로그램 탕 보니 로게세 눅 로게 리통카 앞으로 눅 와이사 타 탕그라 코시디 눅 탕만이 방국라 하 후마록 데똥 그래 모텔 그래 한기 탕고 벨라이케 함바이 케니니 라이브 모케 타복니 zugni tama honsine boroni thane ni thasung zakna ka bangma chungman ka baksain ke busai no ka soi tongnai rok tongota ke apro ke tabu khai ke cha mung kan murobo tama tabu khai ke le man thog yaunai teibo tama honsine gari gura po man thog yaunai nable himui thangma ro kono bang hi ma thang ka orani ste belai ke hambai ma thang te thong ko ang hakasagro ma thang ke te ke se dulung ma sal nang ya ro ma thang hi ma thang ka angsok pai probo da bai se age chung himi to gari kurui ba himi se kai toria kungku 11 number chung no roi tom ble hindi hinlai nai hi se uni sai to man yang moi to ma khata belai ke hambai ke ayang se te kisa to ma ani yo ke busat tui kunui tui masa babu masa hiro ke mathang pa ang asuk dukhong ka bu asuk dukhong khata esi isonoman aibono thangele huyata hangyale huya hama kai ang hazak tong bu hazak tong belai usuk belai ke hambai ani ko ke kisak kajang ha ani bakara khen busalana tekzo putru khaiwe mung sarolia ke nung tabo thangphana oino jodano pa laiwe bo bai kai phisnai ba hanjole na honai hai hunta amke baba ke ta phai di homani ani baba ke lama ode ke tui ro phaiwe ani busanang yak tang khemi ro hola hamba thike ba thailang thang thangke ba thang thang boni bo thike thailang thang bo saini loge wona thike thithang thangke thangthang baba tui ro phai ta asu jora thangai tong lai ja kho pa belai ke khana thogo bukhao tomani tini norobai kok salai mani te bani bukha belai ke tong thogo naroni thana surung thai kabangma surung jagnai kabangma angman kha heke nor christian poila umani borodin tabok chung christmas hunmani bai khen nor palai apro nor palai de thanga pa phaya khosani nor palayo de phaimania gulo Paiman ya gulo de. Paiman ya gulo de palai kamu boleh paula apa nu palai palai. Ayang ke kakak sama ni ke Paiman ya gulo hinu sakana. Bela. Ike thanga pa pai nor Christmas palai pro nor busuk tong thok jak lai. Tong thok Ike ayang kakak le tong thok jak de. Tong thok jak mane an ke ba beklai ro bar ke ro tu. Gal pro ke ani absa masa ngata beri nafi ke apro yang behi bumera bata arobu khopu ayen bata ang no phai hai pa tharba sau no phai thanga ke
horglang ke ayingan Yesus Kristus asal mana salong no palai. Belai ke hambai. Oke. Tama saka hor ayani. 이 hor ayar no bopo ai pai kha hangko tong thok mani bising te ai ma no laijak na ma ota ke ai si ai pi man dia rok si pai la ham Christmas pro no apro toma cha lai tong. Salai ka. mai Toma mui ta wow ha rok salai tu waktano. o Ke apro ke zamatero le wahan chawani cheng khata. Age pro le zamatele wahan chaya be. Hai pono apro ke se cheng la haba. Ke acha ke angte kaisa apro hor ai mani ke bike no hor ai rucha pui de musalai musalayo pulas ka ba bike no musama ni ke tabu chung musalai ma ha ke de kham ta mui de no musalai to Kai sa bai ai lai ja. Itu pura Christmas kaya ni ke tak koro mai ya ble karen keriba. Di purno se battery by microphone by aire rusui tai mai fangke horo nas taung ke bon height lang thawi no purno senarsa horo tai phai acha apro ke no u Christmas pal layo ni bhai ke rang hai chanda de rulai to chanda kisa je chuk mani ro lai hisab ke ro laijak acha belai ke hambai ya apro no ni je Christian ungmani hoite poila no rucha mungman mani le toma rucha mung Bila sing rusa mama ke bangla se Yesus name Yesus suci holam mani se Yesus rokte suci holam hamani bangla rok tumar sa bangla ke boni poren ke kok borok ke kau borok kata chat abro asa kau borok se phaya kau sika ni kau अनुवाद kelaye rusa mero kisa masat perungja kata baptisna pro kata ke Baba kau ajete perang sama ni ke Yesus rok de suci holam hamani Yesus thei besu saja kau suci holam muder boy arna kata ke apro ke ekdom haru sugen ro kai to no lobui ruchap lai tong khana apro tong thok jak mani tabuk sawani thangkai ke bukhu bai sabai maya asuk se ungkhana norok tong thok jak lai mani nomura doi no perna pu no apro ke ayang bacoi tro le musa khana musau de bacoi nung le no saya sekali musaya koi koroi ke puri wui pan hai buni logo ke masamani klaya te man keri pan tao ro le hai rulai tong kha nungbo hor ai ke musama no Musama wo. acha inke apro thangapa phaimania gulo khuluma panda thung aboni bisingti norok surungui tong khana inke aste bible pore wani surungwani rucha mung surungwani oma ken norok chengui phai khata bangla bible kata kau bro bible ong korman ya suk duk thaya khoba inke norok ni thanyo si jak mai kapang sungjak mai kapang ma tongkho haipono zora se chungno kulo gya ungnai khaba inke paima ni dige chung thanglai grasi naita inke te norok ni thanyo ang kaisa sawani mu anono ang hambai ruani mu chukmani ke norok tini noroni zora kaham kok salaiwani chungno roi tongkha te norok chini zomatiani do phani bisingo norok Jesu Kristo no poito chamani jari te norok poito chamani kaisa simia ungyawi norok dukho kostoni bisingo pono bono teile khibiyawi pura khenrok romui tongmani jari tini chini zomatiani do phao poito cha nai se erui phaikha nroni jari se belai khen rono ang hambai ang rono hainoi rono ang ruo te angle rono borompo ang ma khlayo te tini ani kha tong thokma ni kaisa simi bukhau kabangma challenge phaikha toma humale norok dukho kosto manmani tak lukuni bisingopono norok sungkai ki kabangma tong na sabai maya ungnai tak chung khana laima haike khorok sapano borok buki phaimani 2-3 ঘন্টা bising pon borok sabai maya unna hinui sabaio hani bagui tini aro zora komni bisingole
asuk zora le toma zo to le chung sungui man lia nang kan ke ulo khoroksa ke pono te zora man kan ke chung sung lai phianu apro ke te bo chung te detail ke chung silayanu do ke Yorni ba buri phang khai sini de sang ha be de thang phi bike ri thang ha ba sai phai phi humani hai sing tung sin de sior ni mong si asai bai ble motha aroni o kuar kami ni bising tu zamatia ni paraje motha chaina ni ke aroni simi se piri ungi tong khata Thong jaga su rayo ong Agi ba ya kong la. hingi si thang busuk zora hi mui thang te tu hazo i parani hoite ten tui khajur hi mui thang kha asa hasal mas apro thangapa tong pro de thang pa Thang bai pai. thang pa pai inke thangapa tong pro pon ro omai ke kothoma ka ham pirlayo piro Akere salah bro sai marau apro para ro rukhlai maro de tong tongo ayo to sai marau tongo je apro thangapa le bahai khe tong kiriu de khari tong kiriya bobo ama kiriya po bo mung sa kirimani kurui kiri tong ma ba kiri inke acha hai te sawa ni thang ke sa tha ka bang ma tong phika phai pin ta hai ni ba goi tini ni ke chini zora asugo se chung muthak lai ma cha sianu ta te kaisa hai no hai ang sa phinai zo to tini chini channel nai nai rok chini zamatia ni do phani bisingo ungkha omoti rok borok kai to no poito chawi kara khe kai to no poito chama ni bising tu chung asuk zora khe chung ungui tongo ke chung le ta bu christian ungnai ro le mung sa ke beng mung pokurui family no khungo pono parao pono tong pono kisami sa tongo norong ni juk haile unglia hai pono ta bu christian rok chung belai khe norom ungtong mani tini borok ni lai bumani chung khanamani bising tui phaidi chung surung layanu taibo chung borok kai to no poito kura khlaima haike chung poito kura khlai layanu hini zo to tini chini channel nai nai rok no ang koijawo belai khen rok no hambai te haino rok no ang maruo ge tini ni chini chung ma laimani kokchap laimani asukungnai kai tor no rok ni loge tongthung kai tor teibo no rok no hamari roi tongthung teibo kai tor no rok no ai log ruthung te no rok ni bus kango kai tor no rok no tui dur thung abo ang no rok ni thani hamari ru mane kha kahamang ya pharota ke belai ke hambai do ke asuk se ung sinai hambai